Ang process booster, Henry, makakagawa na kita launching, although nagpo na po ini sa ibang barangay sa Philippines. Then, mag-create kita kumbaga, awareness ini sa pagpuunan sa unyan di Southern Barangay sa Taisan. So, kada district igwa kitang launching po sa aga sa Northern Barangay, Sirawi, Sabdap, Logat Report, and Albay District sa Bagong Bayan. So, awareness po yun patapos sa mga kabarangay na kumbaga nasa patapos na kita kang although yaw pa sa COVID. Ano po? So, ngunyan kaya dakol ki helang or mortality na ang cost kay iyo po ang nakukuha sa mga lifestyle-related diseases. So, taro po yan. So, example, helang sa puso. So, paano ito malikayan? So, mga simpleng paglikay, pagkaong tama, tamang ehersisyo, pag-inom moderation, of course, pag-bisa smoking. So, mga ano po ini, kaya tamang po ini pugulong kailan, minsan pag napapamaray o lalo na pagkarakanan. Opo. Iyo baga. Mga liring po ba yan? Pero pala dyan, sir, kundi ko na sa sala, pati dyan sa timbang, di ba? So, obesity, i-double check. Yes po. Pati so, ang sukulkan sa imong exam, di ba? Yes po. So, apwera kang height, weight, to be may pigapod so, pigapod sa mo yung pigapod na central adiposity, so waistline. So, check naman po kaiyan. So, bako lang height and weight. So, sukul man kan mga waistline. So, central adiposity kung high risk na, sa minsan po baga may mga nag-ano na, magbababa na.